supak purang kunpoye. Besi ko imabo ngolukké purang, mane ngolukké mak dopak pura raya dak Ali Lígang sorok dé rangko mabo. Dokom niyom dé miya dak. Purang kunaptobong, besi kunmang, ajjo ko nomdan kunapto, dekko laggai tomang. Odokké ngolukké sé pitha dubong, til pitha bonai pénamé. Bai bulu. Ekdom ayang koyu pak uldung. Ngom goksu tulo be ngo purang kundalu. Sé pura rong anné ambíndé. Ngo supak dum supoye. Til. Ongom dekko pato babu makol kase. Jemong. Arak sé kabillo. Pitang okkai nan. Oh, bu mopurung ko. Rirgang umse orokké sé ngok pura mane kundam dé. Obu ralung. Obu ebong. Kirai kipakangku. Supak ngolukké yuma yuma pé. Til dém adubong, ngolukké til pitha bonai pénamé til dém apodung. Oke, so silok. Kunam pitha dé. Supak til pitha bonaiye. Kati lutok. Til pitha mane bonainam saima pirung. Kapé ruson kinanam pirung. Apir apir dung. Ngolu kidé randoni sei bonai kinma piruson. Kinto kumabo. Kato. Empo nuga aru noluké. Ero ko biga til pitha pé ido ambuk pohon ipakka. Sim kinmabong til pitha pé tiloi bonai be sem bai be pakindago. Lona bonai to. Supak obu try karung. Bai bí mane ursu mapé bonai liruson. Supak obu bonai moru. Bira koyo bai bonai nam dé mala. Miri to. Sokuddi ka tila migela doma buene. Aipé madur sarung ngolu. Hua nai, hua nai, tu bi hua nai. Oh, beya, beya. Til pitha aro ngolukké goru pitha bonai rungku. Til pitha ngampai tilon sin logai tung ibai. Tingam sin liktung oke. Supak mane til pitha ba ekdom goru pitha bonai dung. Okai émpé. Bihu émpé. Til dém liktak bona namote. Pinné dekko pidung. Urgang kapikan. Dojine yemong ngolu. A few moments later. Nusai bang ngolukké silo kanpli pingot kol gíbotak. Ei nusai ya. Saraswati sé pingot lagi ya bo. Oi, kanpuli madam, kanpuli, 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 ya. Hol নেকি? Amon. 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 Oh, nusai, nusai, nusai. Oh, nusai, kaka nongkang, kaka nongkang. Jarmin, oh. Hello everyone, appíng kumríksudung, Maina Langsung YouTube channel opé, appíng ela dupé ngosin aila dung, odokké appíng kodapé happy Ali Lígang, odokké silo tu Ali Lígang angkabong, aipé mapé dung, ngoluk Mising lokké silo Ali Lígang, aipé mapé pénamé, ngoluk Mising traditional dress lok gabam na gída, odokké silo Ali Lígang ong sin mang, silo odokké Saraswati puja sin dung, odokké Saraswati kamapé ngolu Ali Lígang songkolo gídak, odokké Gyani bí, hi, empa. Hi. Gyani bí gída, ngo gída, odokké Manchale, odokké Sebai bí. Okom bom nana. Ambune lang gonti e. Ambune lang gonti bom na gídak, apin topa namai bai. Donam tuinam sing iye, odokké. Olok gupi papa ngoluk Ali Lígang ikor apa, odokké supak doni doni gídak ali sok. Ngoluk apiau gída. Dari kaboi. Ame gídung ei bobo. Aipé dari kabo. Bojar gídung émna. Gídak bong gupi papa ro kapun tika biye ko video stop end up katun dutok. Mímbír yame ngolukké gíkumam sudu bong. Songkanye bong. So mímbír. Ongom batung, adinam batung. Sorokke. Poro apong tontung. Niyom niti ina nei. Ongom. Mo adin. Kato. Moja pale. Ei Joy. Hi to. Hi. Broiler puro ei. Broiler mo puro. Ayo bare eta puro. Ayo bengol dopa nam. Mímbír son gimana pier? Mímbír ye paso aso pa time mara. Ngo atar gídung mímbír. Sé odokké poro apong kadu. Doi song malik dé. Ayo kato. Ngo ni kan dagur du. Kato bu. Kangkana segel gitar woi. Nadil sekon. Sé pemine apolung né kama subo lígbitung. Sé poro apong tira né kura né oke. Tira. Mímbír sé ta. Soba na lu anu anu mímbír abo sé bulu. Sisa sisa mímbír ngolukké dé. Ngolukké upak guripam nirumo. Duliyang agote gotak bo odokké. Lamku lamku dé. Mímbír ya abe. Dekho ikangko gupala. Bro, kumda ubang ngolukké guri podung. Ngolukké miné míjing gídakbong, odokké apo bomné. Apo bomné. Miné míjing gídak. So supak am pit koriyebo. Émpi gurino odokké miné míjing gídung. Miné míjing ngolukké gídakbong upa. Aiya pa, iriyo. Am pik dubo upa ngolukké. Supak am pila gange gula odokké so jirai suru bona Guali so miné míjing. Ngolukké minet kangkan. Minet kangkan. Míjing ngolukké goriang. Goriang. Am pit gela, odokké Guali jirai sugela, posa potíngela, odokké supak sé kumsu sém, mane guri rungku bona, am lengko kumsu sém, sém aku niyom niti iyebo, odokké aku apeng kali bola. Supak kumsu pídéyébong. Amém sin pitkabong, guali dosin jirai kabong, odokké supak kumsung pídéyébong. Koba dé. Aporém pídung, asidém pípora first doro kabong. Ngolukké Mobin ajo ajo né kokang sin tumtum manjora kato. Ajo ajo né moja manda. Mulai manna so bolu. Kumtale hopa miné mujut gísadung odokké so kokoni yome son kalik polai. Apinga. Sé ongo adiné. Sé ongo adiné. Sé odokké mairam dé, odokké sé poro. Kato sé ngolukké miné pita. Ngok bag na pita dé, mane ngok doli man na pita. Japto. Amto. Amto, amto, amto. Japto. Sé kore mota, okkoné dé? Adi ngokké si. Né, kamoro kadi sé dek do. Dato. Ayaro daya manno. Sapato deya. Bihu sola kap masurun babu ya. Phurti dung, émpigé baboi no, Mibu galu gamajen. Émpi mitpan suto bona. Nangam Tongali Mising Tongali ém bomdak, ei baboi. Mibu galu gamanggom. Ere bona ei baboi. Ali Ligang odokké ayopé manai ru bona. Ere bona. Nampai bulu in gerung, nampai. Hai to. Sé bulu sikari ame. Hai to. Sikari ame. Sikari ame. Gan ko moluk pota dari ane. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Supak ngolukké ajo jon kokang kelirém apiném birubong, bulum bipodung odokké bottan doye. Nolu sin kokang pé domun duje mai bulu. Kokang eno. Don aru de. Bila tulu rubo. Dopo do. Ayo, totore. Ngolu sin dopai. Kokang biru. Sa members angka ka lugu jene. Puyo. Apin lame. No kapila, no kapil Mising okai dress gabama? Dugle. Émna gabam lage. Sé nokké nai kapama. Duge. Moja sora kintu. Last song dulu bona bai bí. Hey. Last. Supak mamo ngolu apin jamyébong. Jamam to mamo. Apin jamam to. Pere doi aji ere ek sadol dokuto baru nango puroskar bi. Sampai. Aga upang dopoye. Sampai to to.